وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحب كل وسائر الصالحين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Даьла шира вай бусалба вешийна Башира гонахьа яьсса шахӀадат доахара баьнна, астагӀфируллахӀ аьнна, Даьлага гешт дехара баьнна, пайхамар дезал дийша салавата баьнна, дийша Къуръан аята баьнна, дӀахо мел даьча Ӏамала, Ӏибадата Дала воашта баьнна йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьлага салам-салам воашта халкъ, Дала халкъашца хержа ваза вайташ Мухьаммад пайхамара, вай пайхамара барт бай. Даьла, Даьла, ший ма тоадаь халкъ ирс хьардаь, киши мубарак хьажийна барт бай. Даьла Элчан дӀанара хотбан Ӏобоаш, цӀена шайхашта, овлияшта, тӀарикъат даьшта барт бай. Даьла Элчан устазий карагӀ да харжийна барт дӀавуш, вай бусалба вешийна Башира къахо долча хӀаман къинтӀера даь, укхун сине дегӀа барт бай. Оаш балара тара вай баларца базан даь, лури беркате бе, даькъал къоабал даь, ийшар метта оттадаь, укх Башира сине дегӀа кхачийта барт. Базан даь цох бахьан бе, Ӏаьсий вале, Ӏаьсий хьалхалатталахь, бала вале, бала хьалхалатталахь. Бала Ӏаьсий веший даржа лакхе мулке совгӀа. Хьай шортта бу къахетам Элчан шафаӀат, устазий беркат, шайхий хозал, Къуръан иман укхун кхачийта. Базан даь хьай парзашта гешт делахь укхун, Элчан суннаташта гешт делахь укхун, устазий вирдашта гешт делахь укхун, даь-наьна, вежарий, лоалахой хьакъа баьхка гешт делахь укхун. Базан даь укхунна гешт делахь, тӀехьа тӀагӀолла тхона гешт делахь, Дала нийса вошал даьра делахь. فاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا.